pam. Hindi mo pagpapatuloy na ganun. Mabagal yung tempo mo eh. Tan tan pam, pam. Tan tan pam, pam. Ulitin mo. Okay. Parang tempo lang ulit. 1, 2, 3, go. Tan tan. Kumukonekta talaga. Ulitin mo. Ah. Tan tan. Ganyan mo. Ah. Tan tan. Pam. Pa. Pam. Pa. Pam. Pam. No, ganun lang. Tan tan. Pam. Pam. Ulit. Tan tan pam. Basta sabihin mo papa. Pam. Tan. Sige, sanayin mo lang muna. Sabi mo papa. Tan tan pam. Pam. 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 Yun! Yun, tapos yung sa inuan, madali lang. Ulit. Ito, hindi na ako sasabay ha. Ulit. 1, 2, 3, go. Tan tan pam. Pam. Yun. Pam, pam. Lakas mo! Nakasan mo ng konti. Tapos yung pam naman. Tan tan pam.